wahai sahabat tolana saudara, assalamualaikum kasidang jamuan. Wahai dengarkan hadis dari junjungan jati du imanakum kata junjungan. Artinya hadis nak kami terangkan perbarui de kamu akan keimanan. Wahai karena banyak nak kami rusak iman. Tiga barakah kami tabarkan. Pertama de wanita atau perempuan, Kedua de tata atau jabatan. De ketiga de uang kami jointan. De uang bajuta atau pemaliaran. Awan pasu pantang karandahan. karena itu wahai latolan di dalam Al-Quran Tuhan Bapa Di surah Al-Munafiqun ayat tersimpan ayat 10 di juz ke-28. Al-Quran mimma Razaqnakum pulau tambahan sampai akhirnya nak kami terangkan berimpaklah kamu katanya Tuhan dengan sebagian rezeki yang Tuhan berikan. Sebelum datang saat kematian aja kau sampai bilangan kau sudah Marato mai di alam barzah minta babal dia kata dunia walau sesaat hidup sabanta. Untuk berimpah atau bersedekah bermasalah akan beribadah. Katalah putus daripada Allah hidup dua kali itu nak kabisa. Sabalun kita menjadi mai, sabalun dibungkui jo kain badai, sabalun menuju tampe na sampai harato ko anyo ka membuat penyakit. Apa gunanya saku-saku dijahit? Usah ceke, usah kili, awat tagage sepeda bairi, hujan labe payung di kapi, kabili kadai balapi obai. Itu nalakaria.
untuk musajila denyo kita. Ode mungkin lah salah sudah iko kang mencari katul sakio. Iyo mencarilah nyo kato sepakat sasudahlah denyo iko. Ode mungkin penghalangannya dana basila wasa sudah rayo. Iyo silawanan dua pasang iyo sasudahlah denyo rayo. Ode layo itulah dela kabar denala itu nabarito. Mudah-mudahanlah deta capai iyo tujuanlah denyo kita. Ode layo kini jo itulah. Iyo di mano ka elonyo. Ode nala tadi di kandaka. Iyo ka kaminan lai badu. Ode nala bukalah pengajian sentuhan rasul dengan monyo. Iyo nalai ka kami bari. Iyo nam pinta lai jo pintu. Ode nalai asala debatan nang pembagian iyo dekarato. Dan nalo inilah pengajian dari kami nambah dua. Ode nalaga iyo labatan nang odusana iyo mandanganyo. Iyo supayolah dena ajale iyo nan isilah kato-kato. Ode nalai iyo nalaka pulang nak jangan ode balatangan nampo. Iyo nangado di bawah pulang pengajian ke rumah lah denyo tanggung. Tiaplah perkataan usah terlewat lah mandanganyo. Ode nalo dangala dekana bana iyo sekarang lah kini nangko. Karena pengajian nan dibuka memang gak luar nan biasa. Pengajian iyolah dejo impas sadakah kajadilah denyo nyuwun. Dengan pengajian denyo rasu bakato de pak jorong jako. Iyo nandangala dekana bana iyo sekarang lah kini nangko. Tentu pengajian denyo rasu nan bisa mana di murang baraso pulo. Iyo nangkagila denyo bari iyo di mukonan lah basamu. Denala bismillah. Iyo di longkap para
to saksikan Tuhan kami rangkayola dermawan Ikonyo Tuhan ulur dekan tangan kurang lawe sita patangan Joniru kami kabagai ala jiko satiti Iko saka apakah kami lagu nuangkai jasona na indah kalupokan alalahoy awana na indah kamanyo denyoka sabito zara kadipaliekan alalahoy baitulah katarangan di dalam Al-Quran sabaluna ditutui atau disudai sumbangan salah dosa bari kami ucapkan terima kasih bali pebaganda oleh Tuhan balasi Eba umurna panjang oba murah rezeki abali pebagando oh Tuhan balasi adoyo sakit anan sadang diidoi semoga sehat oh samo sekali atau masalah anan sadang dihadapi